Buat hotu sira iha desizaun, Konsellu Ministru sira iha desizaun. Programa prioridade Ministériu Seguransa Sosiál nian ba loron nian mak saida? Sei bazeia nafatin ba programa ne'ebé mak agora daudaun la'o. Sin. Karik subsídiu. Nah, ita sei haree to'o ne'ebá. Ita sei haree to'o, seidauk bele ko'alia to'o ida-ne'e. Pagamento bem. Sei to'o ne'ebá. Ami buat ruma akontese ita para pasti média hatene, ne'e ka? Obrigadu barak. Hodi bele rezolve kestaun kadernu transporte. Tanba ne'e, iha ministériu prontu ona ho ekipa tomak ne'ebé mak servisu atu atende kestaun kaderneta. Ho esforsu hotu-hotu ne'ebé mak halo nanis ona husi governasaun liubá to'o agora kontinua halo. Atu iha tempu badak bele halo ona final approval ba nia modelu iha pasaporte nia laran, atu nune'e tein katak iha tempu ne'ebé mak la kleur liután, bele ona kompañia ne'ebé mak fornese ne'e bele prodús ona kaderneta. Infelizmente, tempu ne'ebá la iha orsamentu ne'ebé mak tau atu bele prodús. I hela situasaun ne'ebé maka difisil hela. Tanba buat sira-ne'e tenke ser orsamentu, buat sira-ne'e. Tanba osan la iha. Agora koko, iha governu koko atu bele tau iha Orsamentu Jerál Estadu retifikativu. Mas ida-ne'e sei diskute, sei diskute iha Konsellu Ministrus atu nune'e bele iha solusaun di'ak atu bele responde lalais nesesidade. Sobre situasaun atuál ne'ebé maka afeta klima, mas, Oh, dalan kotu sira, ya? Sin, dalan kotu. Por enkuantu agora para ita atua de'it situasaun ne'e, horisehik kedas rente hela ba iha IGE. Sira hatún ona instrusaun ba iha munisípiu sira-ne'e para hodi atua situasaun sira-ne'e hotu.